Imaappoq Nikuliimut silingiit nannikkaitigiumaarmat. Taanna aqaalaatatta. Nakkatsariaq. Nakkaajaami asiina usaqqeersumanngitsoq. Inngertarneq qangaamalli aallunneqartoq kristumiussuseq eqqunneqarmat inngernermik atuineq inerteqqutigineqalerpoq. Kingorna inuit isertorlutik inngertartut Sikujuitsumut ilisimasassarsiortartoq Kunuunnguaq Knud Rasmussen allallu inuit inooriaasaanik ilisimatusartarsimasut ukiut ingerlaneranni katersaat ullumikkut kulturitsinnik kivitseqataalluinnarput. Ullumikkut inngerutinik ilitsersorneqanngikkaanni inngerutit imarisaatigut ilusaatigullu immikkoortikkuminaasinnaapput. Tusarnaarluarnerisigut paasinarsivoq inngerneq sorpassuusartut. Tivasut, ivertut, serraneq. Tamakkuupput inngernerup iluani taaguutaasut ilamerngi. Inngernermut tunngatillugu taaguutit ulluinnarni atunngisagut uani aallakaatitassiami ersersinniarneqassapput. Europamiut inooriaasaat nunatsinnut pinngikkallarmat kalaallit inooqatigiittut aaqqissugaanerat nunamik atuinerat inuunermillu paasinninnerat taallanik erinalinnik erinaqanngitsunillu annertuumik atuisimapput. Oqaaseq inngerut tassaavoq erinaq, taallaq rytme, naak inngerut ilaatigut qitittariaanngikkaluartoq. Inngerneq inuunermut tamarmut sammipput. Nuannaarnermiit aliasunnermut, inuunermik inooqatigiinnermilu isiginninnermut, inooqatigiinnermi aseruunernit aniguiniarnernut, upperisarsiornernut. Ilaalu ilanngullugit. Tamakkullu ajoqersuisunit immikkoortinneqarsinnaanatillu paasineqannginnerat pissutigalugu inngernermut tunngasut akiorneqalerput. 1800-kkut naajartulerneranni inuit europamiuunngitsut inooriaasaat soqutigineqaleriartorput paasineqariartulerlutillu. Tamanna kinguneraa nunatsinni Canadami Alaskamilu kuisimanngitsuunerup nalaaneersut puigugaanissaminnik annaanneqaramik. Michael Hauser 1950-ikkunni Danmarkimi nipilersornermik ilinniarfimmi ilinniarnermini suliakkerneqarpoq. Aasiaat nunaqarfiisa ilaanni 1930-kkut 40-kkunni inngertunik immiussanik sammisaqaqqullugu. Tassanngaanniit nunatsinni inngernermik atuineq misissuiffigileramiuk paasilerpaa nunap sinnerani inngernermik atuineq soqutiginarluinnartuusoq. Pauline Lumholtip uia Avanersuarmi palasiummat Avanersuarmiut inngertarnerannik tivasarneranillu misissuillunilu ilinniarsimavoq paasissutissallu katersorlugit. Palasi Amandus Petrussen meeraanerminit inngerutinik nunap isuata eqqaamiuisa eqqaamasaanik ilisimasaqartoq Avanersuarmi Tunumilu palasiunermini inngerutinik paasiniaallunilu katersuisimavoq. H.C. Petersen 1951-imi Uummannami ukiinermini taavanermiut inngerutaanik eqqaamasaqartut angumerivai. Tassani inngerutit taallaasa atorneqarnerat ileqqulersuutinik nalunaarsuilluni aallartippoq. Nunatsinnilu inngerutinik atuinermik eqqaamasaqarfiusunut pigaangami katersuisarluni. Aallakaatitassiami paasissutissat annertuut H.C. Petersenip Michael Hauserillu saqqummersitaanit kalaallit inngerutinik atuineranit tigusaapput. Siulitta oqaatsit upperisarsiornermi inooqatigiinnermullu tunngasut atorneqartut ilarpassui puigorneqarsimapput. Immaqa allaat naliminni oqaatsit atorneqarnerminni isumaat saneqqulaarlugit eqqaamaneqartarlutik. Oqaatsip inngerutit maanna atukkatta isumaa taamani qanoq killeqartigisimanersoq ilisimaneqanngilaq. Maanna atorneqarnera sileqaaq. Oqaatsip iluaniipput siulitta inooqatigiittut inuunerata iluani oqaaseqatigiit taallatut ilusilikkat, ilaat erinallit ilaallu erinaqanngitsut erinnersaarlugit oqaatigisakkat, ilai serratinik taaneqartartut. Inngernermik misissuisimasut ilimagaat taaguut inngerutit qanga taama silitsigisumik isumalerlugu atortarsimassanngikkaat. Inngernermik ilaatigut aliikkusersuuttarput. Aliikkusersuut taaneqartarput inngiittut. Inngiittut qilaat ataaseq kinguleriiaarlutik atortarpaat, oqaluttuallu malillugit aasami silami inngiittut angutit arnallu kinguleriiaarlutik avalattarput, inngerutit aliikkusersuutit ilaannik atuillutik. Ukiukkut illoq angisoorkatersuuffigisarpaat. Arnat illermiittarput angutit akimut, tassa iikkamut illerup akianut katersuuttarlutik. Arnat inngerummik appittarput angutillu suakattaartuusarlutik, tassa qatituunik torluukkoortunik rytmilersuisarlutik. Angut tivassaaq ilaatigut sequnnerluni. Tivasarpoq inngerutip rytmia qilaaminik katuarlugu. Ilaanni inngeqataasarpoq ilaannilu tivaannartarluni. Naammassippat qilaat natermut ilineqassaaq tullialu aallartilluni. Tunumiut uaajeertarnerat aliikkusersuineruvoq ulluinnarni pisartut ilaat isiginnaartitsissutigineqartarluni. Siusinnerusukkut uaajeerneq isummanut itinerusunut soorlu upperisarsiornermut sammisunik katerisimaarnernik aamma ilaqartarsimagaluartoq. 1906-imi arnap utoqqaap eskimologiimi professoriusoq nassuiaasimavaa itsaq uaajeernermi kiinarpaat qisunnik sanaat toornat kiinaanik takutitsisut atorneqartarsimagaluartut. Oqaluttuatoqaq aallaavigalugu tunumiut inngerutaat tulugaq nerlermik nuliartumit pisoq Anda Kuitsip aasaq Kulusummi takornarianut aliikkutassiarigaa takulaariartigu. Qasuuteqaqqasinuianngitsuaq atsingaartortiatsaliungaatii. Tamanna igeqqulaatsimalaaraluartugu imaanittaaqaartulumitsinnaanngitsoq. Nertortumagai pivai qaangiunnguartua. Imaani kaliigitsi, kaliigitsi. Alaatsigut kattiliarpala qaangiunnguartua tunuani qasuerserniassagami qaartulu. Qasinertuaimmi qaangiuarpoq taava tuunnuk tukkattuariappa avitsaattagiarniaala. Avitsaattagaata imaani nakkatsagaitseq. Nakkaagaikki siumit tamaani toqutsagaippoq. Avitsaattaarmala qaartulu nakkatsaariaq. Nakkaajaami asiina usaqqeersumanngitsoq. Kiisa aivertuartuakkatsigittarpa. Oqaluttuatoqaq malillugu tulugaq nerlermut arnavissamut asannilersoq nerlerit ukiakkut nunanut kiannerusunut aallalersut tulugaq naviasaarsimavaat ikersuit ikaarlugit ingerlasussaagamik qasuleruni qasuersaarfissaqanngitsoq. Tulukkap illaatiginarsimavai nerlerit qasullutik immami mitsimaaleraangata nammineq qulaani utaqqillugit timmioraartarumaaramigooq. Aallaanaqaat. Tuluaq qasujartorluni nipaarukkiartorpoq. Nerlerit kinguarsaatiginaleramikku imaanut nakkartiinnarpaat tulugarlu ipilluni. Alaskami tulukkamik pinngortitsinermik oqaluttuap pisoq taannarpiaq ilagaa. Kisianni Alaskami tulugaq ipinani annappoq. Eqqaamasatoqarsuaq puigugaasimasoq inngerutini suli atanera tassani takussutissaavoq. Pinngortitsinermik oqaluttuatoqarsuup Asiap Amerikallu naapiffiini ilisimaneqartup maani puiguissimasatsitut isumaqarfigineqartup ilagivaa. Oqaluttuatoqarsuummi taassuma ilai nunatsinni suli amiakkoqalaartut inngerutip takutippaa. Inngerutigineqartut allat inooqatigiit akornanni isumaqatiginnginnermi aseruunneqartillugu aaqqinniarnermi atorneqartartut aamma naluneqanngilaq. Tunumiut anersaatinik taagugaat immikkoortut marluupput. Siullertut inuit akornanni aseruunneqartillugu aniguiniarnermi atorneqartarput. Tusaamavarpullu itsaq inuit marluk isumaqatiginngikkaangamik ivertartut. Ivertut inngerutaat taasarpaat pisii. Akerlerit namminneq atugassatik sanasarpaat, aappaa ajugaasarpoq aappaalu ajorsartarluni. Iverneq misissorluarneqarneratigut paasinarsivoq ivernermi ajugaanissaq akerlerisamilluunniit ajorsartitsinissaq anguniagaanngitsoq. Anguniagaq tassaavoq aseruunnerup unitsinnissaa peernissaalu. Tusaamavarputtaaq ivertut ilaat ivereeraangamik inuunertik sinnerani ikinngutigilersartut taaneqartarlutillu ivigariinik. Taamaaliornikkut ikinngutiginerminnut uppernarsaatitut isumaqarfigalugu ukiut tamaasa naapittarput. Ivernermi akerlerisap kanngusarnissaa anguniarneqartarpoq. Tunumiut tulortaaneq tassa kiinakkut aportaaneq atugaraat. Pulalaammiama unaartimut pulalaammiama. Tusaamaallu puiaatti tusaamaallu. Anersaatip aappaa allarluinnarmut tunngapput. Taakku qamuuna ilunngunartumik kimituumik misigisaqarsimalluni oqaatiginninnermut atortuupput. Taalliornermi inngerusiornermilu uuttuutit atorneqartarput. Inngerutit taallatut uuttuutaat misissorlugit paasinarpoq inngerutit immikkoortui assigiinngitsunut sammisut. Tassa inngerutit imamikkut sammivimmikkut immikkoortuinik uuttuummik aalajangersimasunik pigisaqartartut. Taallami oqaatsit atugaasut isummamikkut rytmimikkullu qinigaapput taallap ataqatigiissusianut aamma sammisut. Inngerutit upperisassarsiornermi atorneqartartut aamma eqqaalaassavagut. Ilaat angakkunit assigiinngitsunik taaguutilinnit suliamut atatillugu atorneqartartut. Tassani inngerutit erinallit serratillu erinnersaarissat pineqarput. Angakkut ilaat toornillutik ilimmartarput ilaannilu samunnartarlutik tassa tarnaasa timertik qimallugu ungasissumut aallartarlutik. Angakkoq taakku arlaannik sulissagaangat inuit illumut angakkup toornivissaanut aggersarneqartarput tusariarlinngooq. Katersortut taaneqartarput tusariat. Angakkoq ilimmaraangat ilisimanani nalalerpat taava tusariat inngerutinik aquutinik taaneqartartunik inngissapput. Tassa angakkup tarnaa timiminut uternissaanut aqussavaat. Aquutit uuttuutaat uteqattaariaasalu katiterneri aalajangersimasuupput. Silarsuup sammivii, avannaa, kangia, kujataa, kitaa inngerutit uteqattaariaattut atorsinnaasarput Ilaanni allanngorarneri rytmimut iluarsineqartarlutik. Aquutit atorneqartarneri nunatsinneersut eqqaamaneqanngillat. Knud Rasmussenilli Inuit Nunaanni Kaajallaannialunnermi Sassumap arnaaneereerluni samunnarluni Canadameersumik nammineq nutsigaa ima nipeqarpoq: Assaga isaappara qaluniarlutit, itersamit, illup ammarnanit, puiniarpit, qiperorlutit, neqissaarukkatta, nallarpunga assaga isaallugu qaqitinniarlutit. Assersuut nunatta avataaneersoq assinganik itsaq kalaallit atugaqartarsimanissaat ilimagineqarpoq. Taama ilimasunneq tunngaveqarpoq atuinermi. Taaguutit ikittuinnaat kalaallit eqqaamagaluarigut. Taamaattoq sammivii taakkuusut Knud Rasmussenip 1921-miit 24-mut siumormagit. Serratit taallatut sanaajupput. Inngerutinit allaanerussutigaat amerlanerpaat erinaqannginnamik aammalu atorneqartarneri malittarisassaqaqalutik. Serratit iluaqutissatut atugassaapput immikkut kimilittut isigineqarlutik. Anngannguujummik oqaluttuarnermi serratit atorneqarneri arlaleriarlugit eqqartorneqarput, allaat taallatut ilusilerneri takutinneqarlutik. Taava ataataata angakkoq oqarfigaa: Serrallutik sinnassarniakkit. Angakkup taamaaliorneq sapinnginnamiuk serrat qinnut sinnassaat appippaa. Iseqqat unnuap kiffai, aja. Sinissiummik siussigitsi, aja. Tunersuit isersuit siussuit pulallugit uernalerseqisigit, aja. Sinilivisseqisigit, aja. Taava tunersuit aatsaartaleriarlutik uppikaagamik qannguisorsuanngorlutik sinileraraat. Serratit ilaat erinaqarput. Tamakku serratit inngerutillu akornannut inissittariaqarunartut inngerutinik soqutigisallit isumaqarput. Oqaatigineqarpoq serralluni toornanik qaaqqusineq serratit erinallit atorlugit pisartoq. Taamaaliortut oqaatigisarpaat tussertut. Ullumikkut oqaaseq tussiarneq tassannga naggueqarpoq. Inngerutini pingaartumik upperisarsiornermut tunngasuni serratinilu oqaatsit assigiinngitsut pingasut atugaagajuttut tassaapput: siullertut, oqaatsit nalinginnaasut sumiorpalussutsimut pigisamut atasut. Aappassaanik, oqaatsit angakkut toornaminnik oqaluussinerminni atortagaat, tassa toornat oqaasii, oqaatsit taakku angakkussamut ilinniartup ilinniagassaasa ilagaat. Pingajussaanik, oqaasitoqarsuit pingaartumik serratini pisoqqani serratinilu angakkut sulinerminni atortagaanni atugaasut, oqaatsit kiminngannik pingaartitsinermik tunuliaqaramik ukiut ingerlaneranni oqaasertai allanngortinnaveersaagaallutik oqaatsit isumarpiaat puigugaasimasut sumullu iluaqutissaaneri kisimik eqqaamaneqarlutik atorneqartartut. Serrat taamaattoq Tunumi ilisimaneqarpoq. Pisoqaangaarami oqaasertaasa isumaat eqqaamaneqanngilaq, taamaallaat nappaammut sumut katsorsaatitut atugassaanera eqqaamaneqarluni. Kiaman tumeqalersimaqaaq. Takusinnaavatit una isikkua taalooruk. Taava una isikkua taamaakkaluartuni makkuatuattalu. Taava una imaalimmat qalipaalit assigiissipput unali, unali. Taava masattimi imermi una imertaleraluaraanni aamma una. Taava ukuanimi iliilatsinni attaaluungaasagaluarpoq misigisinnaavatit imaalittugu. Aamma una tamanna imaalissuaq. Tatta angiaq. Iminni angiarneqartarsimavoq. Aamma tamatuma tuaani. Imaasimanerpoq. Taava aana seriuanngaaniuertavoq. Taava taamani sulisimagaangami. Taava seriup uertanera paartattugu uanga angiartarsimapput. Tatta kisiliinni paasigasulali iluamminngaanniit nassuiaaliineqarniassammat. Taava una angiaq imminut oqaluttuaannartarpoq. Taava angiartili, taanna nipappat nipeqalerpat taamna. Taava unitsissavaat taanna. Kaaviliginnaassavaat. Taava taamaartili. Taava nammineq paasigusulani tatsiinakkiartugu taava paasissavaa. Angakinngornertumut piiarpissaqarluni. Tatta taamna oqaluttualerpaat tamakkuaninnga paasisimaleqartut. Imaatimagami maani Kulusumut ajorilik suuterpaartaat taavaliinni inngeqqusiinnarsimagaluarpoq. Aluartissilersimagami kuisitissani. Taamaattoq tamakkua. Taava uagutsinni paasissutissat amerlatigilu pissaagalugu annaaleraaliuarput taamaartila. Uggorisarpiuk? Ii, soormi ukkornarput tamatta nalunngisassaagalugu naluarput tamakkuaninnga tunngasoq. Ilaannaat nalunngilarput. Kisianni imaakkami. Uanga silattuutakka najoqqulaatsugut Iivit. Taamanna kuisimaleraluartali upperisartik alugunnaarsimanerat qanittuararmat. Taamaattoq ilatsiinnarsinnaanngitsoq Iivit. Aamma angakinngornertali suli ersaleqittarsimavaat. Naak kuisimalersimagaluartali. Taamaattoq uanga isumaqartarpunga aamma. Taakkua uanga tamattani qangasaaliittoq taakku inuunerai nalaani inuussimagaluarama. Aamma uanga paasiniaasimassagaluarpunga tamakkuaninnga pimooruttugut. Neriukkaluartuguli aamma ilikkagaqarfigissagaluarakka. Siulikka taamaaliorsimanera ernitorsiuisunngilakka. Aamma oqaluttuassartaqarami tamakkua. Inuuniarnerana pingaartorujussuaq Iimmut kiamuttuunniit. Nunaqarfiup Kulusuup ungasinngisaani angakkuarsarfiusimasoq Thorvald Mikaelsenip taama eqqaavaa. 1909-mi Thulemi immiunneqarsimasoq 1962-imilu Inuutersuaq Ulloriap atormagu allanngorsimanngilaq. Taanna naggasiullugu tusariartigu.